Badal. Soe keuneuk jak kah? Beubadal. Soe ureuëng ka tuha. Ka tuha nyoe thon ukeue keuneuk jak. Tawasiet bak aneuk awak nyoe, nyoe maté-maté lôn na, ka badai haji lôn. Nyang meunan geuyue peugah. Sabab meunoe, ureuëng udeb hareuem jipajoh péng ureuëng nyang keuneuk jak u haji. Ureuëng keuneuk jak u haji, gobnyan kan ka wajéb haji. Nyang péng geukeubah nyan han jeuet tapajoh geutanyoe meunyoe tagohlom tapeuupah gobnyan. Dalam hadis nyan, hadis kuat nyan. Hareuem tacok hareuta geukeubah gobnyan, meunyoe hana takeubah untuk badal haji. Brat dosa teuh. Adoh-adoh kan, ureuëng hana muphom kan? Ha? Boh hana, meunyoe hana peuglah? Hana geuamanah. Hana meucéh. Hana payah geuamanah. Kiban? Nyan jinoe meunoe masalah jih. Watée udeb gobnyan mantong uroe jéh na wajéb geujak u haji? Kon tangieng. Tangieng hareuta, geuna hareuta geuh meu-500 juta. Meuseuna ju takheun jih lé. Meuseuna péng 500 juta. Gobnyan watée udeb geuh. Watée udeb na péng 500 juta. Meuninggai geuh, nyan wajéb haji gobnyan. Wajéb haji, meunyoe meunan sigohlom taweuek hareuta, tacok ilée meunyoe jinoe lagée lôn peugah bunoe meuseu bak lôn 14 juta, 28 juta. Cok ilée meukleh 28 juta keu badal haji. Leubeh daripada 28 juta, 460 juta, nyan keuh nyan nyang tabagi. Hana muphom wajéb jinoe. Wakeuh huköm jih, wakeuh huköm jih sunat. An. Meunoe hana paki. Padum droe cok hareuta? Limong teuh. 28 juta nyan bagi limong. Bacut sicut sapo? Meuripée-ripée. Toh nyang kawal limong nyan nyang meutuwah aneuk, apalagi nyang kana hareuta. Kon gara-gara hareuta nyan mantong. Atau si gara-gara doa ureuëng chik ka kaya geutanyoe. Tapeupah lé geutanyoe, berarti geutanyoe ka tatem tulông abang-abang adék teuh. Wajéb nyan. Bék salah-salah. Dan nyang paleng masalah lom nyang ka wajéb bak geutanyoe nyang kaya. Meuseu ayah teuh ka meuninggai ka awai, tanyoe hana tajok kan? Tanyoe ka jinoe ka tinggai na péng keubah péng, ka kaya geutanyoe lom. Nyan wajéb bak geutanyoe nyang kaya. Bak geutanyoe na péng. Nyan na dua versi peundapat. Na peundapat, tapi peundapat laén dah lom keudroe. Peundapat laén hana wajéb. Ureuëng ka maté hana wajéb haji. Nyan peundapat laén nyan. Peundapat meunyoe ureuëng kriet sikok geuimat nyan. Kok geuimat. Ha. Tu kalau kan? Saban lagée fidyah puasa tadi. Fidyah puasa kan geuyue puasa aneuk. Apabila hana puasa aneuk, yue boh fidyah. Leubeh gét dipuasa aneuk. Teuna aneuk geumeulimong. Gobnyan puasa na 5 uroe, ka siuroe sapo sagai. Walaupun hana meuikot-ikot. Pokoknya na puasa 5 uroe. Nyan leubeh gét. Nyan teuntang masalah badal. Jadi wajéb lé geutanyoe tapeubadal ureuëng chik teuh. Saja lôn puasa qadha untuk ureuëng chik lôn. Ha, beuna. Ha? Qadha ilée. Taqadha buleuen Ramadhan keuh? Ha, saja lôn puasa, hana masalah, hana peue-peue. Saja lôn puasa teungoh uroe qadha keu ureuëng chik lôn karena Allah Taala. Ya. Rambut kepala dan umpama jenggot itu tiada tertentu ia dengan orang yang ihram, karena haram pula atas orang yang halal. Nyan kalon. Kiban geupeugah, boh minyeuk bak ôk, Kon hanya ureuëng ihram. Adak meujinoe geutanyoe hareuem cit. Hareuem boh minyeuk ôk nyan. Haram pula atas orang yang halal meminyaki rambut kepala orang, oh, kon hai, kon meunan surah. Lôn kheun babeh deh, beuh. Atas orang yang halal meminyaki rambut kepala orang yang haram, seperti hukum mencukur dia. Geutanyoe ureuëng hana taé haji, taboh minyeuk ôk bak ureuëng haji, nyan hareuem cit. Taboh lé geutanyoe. Geuboh keudroe, boh keudroe teuka leubeh lom. Ha. Boh keudroe kan, taboh lé geutanyoe jeuet. Saban gét koh ôk cit, hareuem cit. Dan harus bagi ihram memakai minyak jika tiada kena jenggotnya, atau misèenya, atau kumisnya. Jeuet boh minyeuk bèk keunong janggot, bèk keunong misè. Pat taboh teuma? Bak ôk teuka jeulaih hareuem. Bulèe keuneng nyoe inoe jeuet boh. Inoe taboh minyeuk bak ôk nyoe inoe. Alai peue jak boh inoe, ho nyang bèk keunong misè, janggot, ôk. Nyang laén jeuet boh. Bulèe keuneng jeuet boh. Alai pakon hom. Ka lagèe nyan huköm, bèk tanyoe-tanyoe. Ka lagèe nyan huköm. Hana ék tajaweueb sabab. Dan tiada makruh baginya membasuh kepalanya dan badannya dengan khutmi, dengan semacam jih boh kruet, rhah ulèe, ngon boh kruet, dan umpama bidar, karena bahwasanya ia karena menghilangkan daki bersalahan bagi minyak, maka bahwasanya karena menumbuhkan rambut, menyerupai ia akan bau-bauan. Tetapi terutama hendaklah ia meninggalkan membasuh dia, leubeh gèt bèk meutarah pih watèe teungoh ihram. Bèk boh ie lah bak ulèe. Dan apabila dibasuhnya akan dia, maka hendaklah dengan perlahan-lahan, supaya tiada tercabut suatu daripada rambutnya. Tajaga cit bak ôk teuh. Bèk sampai lé geutanyoe gara-gara tarhah ôk, geutarhah ulèe rhot ôk. Nyan. Nyan, ka jeuet inoe meutai ka trok bak jih, bak makruh. Keu, peue lah? Ya. Di, oh, jaga beurot, tatôp baju. Meuseu teubuka aurat, tôp beuseugra. Beuna ureuëng peugah, ha? Bèk ilèe tapeugah lah di luwa seumayang, dalam seumayang lagèe nyan. Meuseu dalam seumayang rhot ija, peuék peugah. Nyan sah mantong seumayang nyan. Meuseu, meunan sit teubuka, kiban? Teubuka, meuseu teubuka ulèe, tatôp bagah-bagah. Hana keunong dam sapeue pih. Ha. Teuha aki meunan sit tatôp bagah. Hana sapeue pih, hana halangan. Nyang bèk tabiarkan beutôi.